latkɛ kä dhɔran ɛ nɛy ti cɔɔdiɛn jɛ kɛ nɔ kɛ kɛn bikɛ tekɛ good life kɛ nɛ kɔn tin innocent people kiɛ nɛy tin thil luɔ̱ŋ. Go̱r ɣöö banɛ kɛ correct kɛ mi lɛt kɛn. Kɛ lɛt kɛn business diɛn. Lɛt kɛn business diɛn lɔ go̱r kɛn ɣöö bi gɔw ni kɛn jiɛdan. Cien lɛ luny jɔk kɛ ruac in ca lat ɛ kuandan kiɛ dämandan ni ruac kɛ ca ben nɛn bä. Cia support yɛn mɛn kiɛ mɛn wut in dee lɛ riet bä. Ɛn ɛm la na advice ram te kɛl ɛ community. Ram te ka hard community. Thilɛ authority kɛ thilɛ buɔm dee nɛy tin te inside community dee kɛ lɛ ben kɔn bien. Kɛ guɔn dee thin ti ka out community. Kanɔ kula ŋa̱c ɛ yɛn mɛn ni ca kun nak kiɛ dee mɔr kun ni cia par wec ɛ bi ben gɔaa ni mɛ lat ruɛy. Ɛ ti wul yɛn ji̱ keny diaal kiɛ yɛn nuɛri diaal tin ruac in la ruɛy a lat. Ɛ ŋu mi dee kɔn ben pi̱thin? Kiɛ ŋu mi ci kɔn dee ben pi̱thin? Kɛ kamdan kɛ nuɛr wiɛwni kiɛ kɛ ja̱a̱ŋ. If I was you, ci kɔn dee lɛ kueth kɛ cɛ kueth duel. Mi am li yɛn kueth ram te yɛn tɛk kiɛ ram mi ku yɛn kiɛ nööŋ mi lɛ kɛn kueth a positive way kä culture ran. Kɛ kɛn lɛ ca lɛc ni cɛ nyimandiɛn. Ɛma nyimandiɛn. A positive way ca kɛ kam ca cie manikiɛn kam ɣɔk ci rɛy jök. Ɛ min dee kɔn kueth kɛ nuɛ wiɛwni ci positive way. Kɛ ci na cum ni mun. Ram mi ci na naŋ mun dee lɛ ben ram mi gɔaa kɛ kɔn. Ci ruec nyɛ kiɛɛr ɛn tämɛ dee ci ɣöö cɛ raan nɛ kɛ mac ɛ ca nɛn. But ti latdɛ mɛn gua̱n dee thi̱n ti kɛɛl kɛ ram mi ci na näk. Ni Riek Machar mɛ yian kɛ thilɛ mi mɛ puɔt ka̱a̱ŋ thilɛ mi mɛ niɛn Salva Kiir thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bär. Mi ka yɛ dee yɛ nööŋ ni ram mi ci Kiir ɛ bär. Mɛn mac in bär i̱ jɛ kɛ ro̱l jɛ thia̱a̱ŋ kɛ camera ni. But kɛ a leader of a terrorist criminal ba kɔn wi̱i̱dɛ. Cäŋ ram mi wä li̱w ni jɛn kɛ ci jiɛɛn ci buɔth wä näk ba wä mi kan wä däk dee nyuuth dhɔrɛ dee kuän jek. My message to you tonight kä yɛn nyi wum riani. Nyi wum riani kɛ yɛn Eastern nyi wum rian kɛ Eastern Ji̱kɛny ti cɔal Ji̱kɛny. Security ɛ jɛn i̱ yan kɛ na. It's a really good security in your family. Kiɛ gua̱a̱th ti thi̱n yɛn ɛ guic rɔ. Kuɛ share kɛ ba liŋ ram mi dɔ̱diɛn mi bɛ kui̱ ji̱ ram mi ruac ɛŋa. Ɛn lɛn ni nurse kiɛ rɛth kuɔm mut. Good woman den wi̱i̱ kiɛ the chief son kä nyi wum piɛk ni Nasir kiɛ kuany lual thɔan mi kua guandɔɔn la kam nyɛ nɛl guɔk is my address. Mi dɔ̱ŋ kui̱ ji̱ ram mi ruacä. My message tonight to all of you, yɛn nɛy ti ca gar kiɛ ruac kɛ thok ruac kɛ. Ɛn ɣöö kɛn Nuääri ti la Nuäär wiɛw tin te ji̱dan. Te kɔn kɛ insecurity kɛ kɛ. Since they defect bikɛ wä kä kum. Kɛ insecurity in te kɔn kɛ kɛ ciɛ manikiɛn tekɛ ji̱dan. Pa̱nykiɛn lɛ kɛnɛ bä. Komi te kɔn a canɛ action kan kɛ kɛ. Cin la ni duŋ gatdä nyɛ. Kɔla ni what I decide as sharing the ideas to all of you. Since 2013, kɛnɛ ti la defect. Ti la Nuäär wiɛwni ti kɔn ŋa̱c la piɛ wiɛwni. Kɛ mäni nɛ i̱ ciɛ manikiɛn te ji̱dan ti kua nyuɔ̱th kɔn la naŋ. Lɛ kɔn ka kɛɛp banɛ ka identify. Thilɛ ram kɛl ci kɔn mɛ näk ji̱diɛn. Min bi kɛn kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö min lät kɛn ɛ jɔpdiɛn i̱ jiäkɛ. Kä politician ni kiɛn kä nɛy ti ci kɛn kɛ hire ji̱ community ɣä lɛ kɔn ka päl. It mean in insecurity kä kɔn. Kumi ti kɔn kɛ good insecurity wi̱i̱ nɛy ti ci kɔn a lat i̱ ɣöö ci kɔn kɛ nhɔk. From 2013 dee te Nuɛr wee kɛl mi kɛp kɔnɛ. Mi dee kɔnɛ näk. A dee näk, a dee kɛn kulɔ ŋa̱c i̱ ɣöö ca raan näk kä kɛ. Kä nɛy tin te kɛɛl kɛ government. Kä nɛy tin ku kɛn hire ji̱ dhɔaaran ti ku kɔn niöth kɔn, ku kɛn niöth kɔn la naŋ dee kɔn a näk ji̱diɛn. But min göörä kä top leader tin Doctor Roland. Cäŋ ni ɛ ruɛy Nyakiɛɛr mi ci kɔn näk dee kɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni Lam Bo̱o̱th mi ci kɔn näk dee kɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni Lo̱l Nyakiɛɛr mi ci kɔn näk dee kɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni Kun Puɔc mi ci kɔn am kɛl kä kɔn Eastern Jikäny. Dee kɛn ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱c ca lo̱k. Koth kɛ kɔn weak kä politic, kä kɔn weak kä security. A cäŋ ni commissioner kɛl. Ɛn ram ma kɔlar, ɛn ram ma official kiɛ politician. Am kɛl kärɔa. A cäŋ ciek rɛydiɛn. A cäŋ nyanath yɔ̱ŋ kiɛ. Kiɛ Nyamal Cuat, kiɛ ciɛ Lam Bo̱th in cɔal i̱ Nyanuäth Nyuɔn Wac. Mi ci kɔn ku pak kɛ wuni. A ci kɔn ɛ dhiel i̱ piny. A ca liŋ. Inäkɛ kɔn gaat Jikäny. Ku kɛnɛ ti cikɛ cɔɔdan, cikɛ jiɛn kä ri̱ŋ, cikɛ wä kä riɛm, ci wä jiɛn kä riɛm, cikɛ wä kä cɔɔ, cikɛ cop ni kä Kuɔth. Ɛ weakness mi ni̱n ti, kä lɛ kɔn rom wekɛ, kä hotel, kä lɛ kɛn anywhere. Since 2013. A kuakan kɛnɛ Gatwec May. Ɛ ben piny. Dee yuth ram kɛl, ɛn jɛ kɔn kä Adith, jɛ kɔn kä Gambɛl, jɛ kɔn kä Kiny, jɛ kɔn cɛ ŋun ɛn wek guil gaatkɛ. Ram kɛl ji̱diɛn kɛnɛ iti. Ɛ jɛn pen kɔn ɣöö banɛ forward. Ko cäŋ canɛ ca ram kɛl lɛydiɛn. Thil ram bi nyɔk luny kän kä Eastern Jikäny mi bi guɛɛr ben thop. Ko bi kɛn ŋäc. Cɛ jiɛɛn kä family, cɛ jiɛɛn kä business diɛn, cɛ jiɛɛn ko mi ca dämuɔr kuany tëë kui̱c mi bi kuk ni what going on. Ca kɔn cit kɛ pek bär. Cäŋ a kɔŋ cua lɛam mi ci kɔn inäk. Dee ŋuän wä kɔn. Dee wä liŋ ro̱l ka jaak. Kɛɛliw kä Eastern Jikäny. Cäŋ a Lo̱l Gatkuɔth. Cäŋ a Kun Puɔc. Ɛn raan. Ɛn raan kä kɛn nɛy tɔ. Cäŋ a ciek kä kɛ. Ciɛ tɛ nɛy. Tin cä appoint. Tin cä appointed. Ɣöö dee ŋa̱c ɣöö kɛn ca duundiɛn ca lo̱k män nɛɛkiɛn te ji̱dan. Te kɔn kɛ insecure. Ɛnɛ bä yɛ la mi tɔt. Cɛ security ca gɔɔr te path bä rɔw thin wa kä bä däk thin. How to get somebody ti bɛ nyoth ɣöö improve kä mi lätdɛ. Ɛ jɛn latdɛ yɛ. Kɔ gatdi thilɛ politician mi ca näk ji̱diɛn tin kɔkɔn. Thilɛ nɛɛkiɛn ti lɛ yio̱w no̱o̱ŋ ji̱dan mi ca näk ji̱diɛn. Di tin ɣöö dee pak ca kɔn dhɔl di. Ku thil mi canɛ lät kä kɛ, thil mi la pɛny kä kɛ. Ŋu la pɛny kä kɛ? General Majur mi ya näk mi ɛ Gatwec May ni. Diɛ ŋa̱c ɛ Nuääri, i̱ tëë general Nuäär mi ya näk ɛ Nuäär. Kä ciɛ liɛŋ tin biɛ dhɔriɛn, dee kɛn ɛ fiel, ɣöö ca ram mi di̱i̱t näk dhɔriɛn. Nyuɔn ba̱ny mëë luɔp kɛ jɛ, ɛ ɣöö näk ɛ na, mi ci duɔ̱ɔ̱r lat kɛ wi̱c mi tɔt, bɛ nyuɔthi kɛ wi̱c tɔt. Ŋuɔ̱t Muthɛ, ɛ kɛn bi kɔn luäk ɔ. Ŋuɔ̱t Muthɛ pua̱nykiɛn, ɛ kɛn bi kɔn luäk ɔ. Ko nɛy ti ɛŋu banɛ luɔth kä kɛ. Nɛy ti nakä gat, nakä ciek ruet, nakä pay dap, nakä dɔaŋ, cuath kɛ tiec. Kuana displace. Ɛŋu ku kɔn luɔth kä kɛ. Ci mi ci wä kuäärä. Ci kɔŋ cualɛ. Let me say it as a governor in Upper Nile. Ɛŋu canɛ achieve kä jɛ mɔmɛ ca wocɔ. Lol Nyakiɛɛr mi ti kä royal lɛdɛ kä liɛth. Ŋu canɛ achieve kä jɛ. Ina ni ti kä thiecin wiee ni na. Wiee dun ɛ dan ma yɛn ɛ ti wä yɛ kap tɛmɛ kɛn a liadun. Kɛn yɛn tim ni märkun. Kɛn yɛn tim ni supporter ilɛ yɛn a thop kɔŋ cualɛ. Majority moc yɛ puɔn kɛ something mi ti kɛ Unity State. I̱ ɣöö dɔ̱ŋ gat Nuäärä. Kä cɛ lɔcdɛ ra i̱ Nuäärä tɔ̱tɔ̱ ram a dee tek kɛ lead. What going on? Cɛ yɛ ben tɛn laŋu. Yio̱kun tiɛ kɔn cikɛ end up laŋu, ŋu cia benefit thi̱n. Special ciɛ waŋ. Raan a päl i̱ yio̱w dee jakä däman kɛn ciɛkdɛ. I̱ köö yɛ kɔaŋ wä köö gatda. Kä yɔr kɛ duel ciekdɛ piny kɛ gaatkɛ. Täämɛ ciɛ waŋ ti ciɛ luäk. Cɛ kɛ turn down. Cɛ tiɛckiɛn cuɔth, cɛ kɛ displace, cɛ gaatkiɛn näk. Cɛ dhɔriɛn, cɛ moc chemical, cɛ kɛ mun ciɛ waŋ in cɛ däk ala jɛn. Mëë ca wä cäŋ ëë ŋu cɛ nööŋ ciɛ waŋ. Täämɛ ca lɔ kuany i̱ ɛ Ministry of Defense. Kɛ ɣöö luɔc kɛ ni ɛ näk na. Yɛn Nuääri bia liɛŋ nɛy. My message tonight to all of you Nuer. Kɛ Nuer wee wun ti̱ti̱ muɔ̱c nɔɔdan nɛy, ɛ yäŋɛ nɛy da̱a̱ rɛw, nɛy da̱a̱ rɛw. Ram kɛl kä Eastern Jikäny, Rol Lɔɔkä, Rol Pangak, Rol Bentiu, nɛ diɔk. Nɛ diɔk. Ɛ kɛ wä muun, dee ba kɛ liŋ i̱ cikɛ wä muun. Thilɛ Nuäär wi̱i̱ mi bi nyɔk luny, kä Nuäär lɛn ɛ nyɔk. Ku bi kɛn ɛ ŋa̱c security is worse. Bi kɛn ɛ wä la ja̱ŋkiɛn. 2013, thil mi canɛ la̱t. Kä yɛn nɛy ti a kuany la Nuer security, both IO and Nuer Defense Force, kɛ yɛn Camdɔɔr Kiir, kɛ mɛn yɛn mɛn media, ɛn ram mɔ mi cia guic canɛ target ɔ, banɛ lat secretly. Kuanɛ yio̱k kɔn in base kɛ jɛ. A wä ni muun, a bɛ ciɛ gaatkun, kɛ cɔwkun. A wä ni muun. A ba ŋa̱c jɛ ba lar i̱ ca rɛth kɔk näk kiɛ ca Mister Ŋak ca näk. A wä ni muun ɛmɛ, muun ɛ ca cɔwkun kɛ gaatkun naŋ thi̱n. A ba wi̱cdɛ ba moc ni kɛ taŋ, a ba thur ɛ dhɔl. Kiɛ ɛn ɛ am ciɛ näk. Dee kɔn dhal. Mi lɛ na lät kɔn bär. Kä lät ja̱a̱ŋɛ. Kä lät tɛɛdɛ. Why not you? Ɛ jɛn bɛ insecurity. Kä Nuer land. Thilɛ ja̱ŋ mi Nuer mi bi nyɔk luny jɔk. Kɔ ba ŋa̱c inak na. Mi dan i̱ cɛ tuɔɔk Rol ciɛ waŋ ci na wä. Gua̱th wi̱c cɛ buɔ̱ny. Luol ŋa̱t mi na. Bur juɔk na. Tëë ni̱n diɔ̱k wa i̱ luɔc jɔk. Thiec in sijar kɔ yɛ ka̱ny ya dead body. Yɛ loc kä Jubɛ. So you can do the good thing. Ɛ jɛn bikɛ liɛŋɔ. Rɔm kɔn ka ca kɔn traumatize. Rɔm kɔn gaat nɛɛni ti nakɛ nɛy ti ŋäc kɔn kɛ. Ni ruac yɛ ruac kɛ Lol Nyakiɛɛr. Mi a dä, mi ruac kɛ ruec. Mi a däman ni Lol näk. Cɛ dee ruac ni mɔ. Dee ti ni gaat Lol in tämɛ. Kä mi a näk ni puɔ̱nydɛ. Dee Lol ti ni gaatkɛ. Lam bo̱th mi. Kɛ rueth ni da̱a̱r rɛw. Kɛ yi̱t ti thi̱t ŋäc yɛn kɛ. Wuni wec gua̱a̱r Ji̱ Keny Kiir. Ɛ Kiir ka Kiir mi bä kä bär wuni muɔ̱ny nɔɔdan am kɛl am kɛl. Cäŋ ɛ ciek. Ɛ cäŋ ɛ nya naath yɔ̱ŋ kiɛɛr kiɛ nyamal kiɛ cie lam bo̱th te ŋäc yɛn kɛ tɔ mi ci kɔn ku dhal kɛ wuni. Panɛ jɛ piny a ba lat kɔn. Jɛn my message. Ciɛ ji̱n kaŋ makanɛ. This is security, take it serious. Kɛ gɔ̱ŋdun ɛ ca kuany kuay target kɛ ɣöö ci na wä ro̱l ka gua̱ŋ. Ca kuany ni jɛ ɣöö tëë mi gɔaa bɛ lät kä yɛ. Kä ca liŋ ca suspend. Dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca thar ɣöö go̱o̱r thilɛ communicate kɛ kumɛ kɛ military kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä kui̱c thok jalami kɛ something. Ci ŋuak cik wä nyuɔ̱ɔ̱n ciɛ rɔ mac wä nyuɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ yiër kä ba yiër mac kä liŋ kä wä na thi̱n. Ɛ? Ɛ wa ca rupuk mi ba kua̱ thuɔ̱k. Kä ba jɛn kɛ guɛy ɛ bä thilɛ background. Wuni yɛn. Kɛn Nuɛɛ wewni ti̱ti̱ muɔ̱cnɛ rɔɔdan. Muɔ̱cnɛ rɔɔdan. Ruacɛ ath ɛ raan kä Eastern Nyuum kä Eastern Jikäny. Gaat kɔn di ci thiay. Paŋɛ, paŋɛ, cäŋɛ Nairobi. A cäŋɛ Uganda. A cäŋɛ Juba. A cäŋɛ ni mi lɛ kɛnɛ bä kä Addis. Baŋɛ, baŋɛ mɛth. Ji̱ ram mɔ dɛn ɛ yu dhal kɔn Eastern Jikäny diaal. Ɛ ba lar ciɛ pat piny. Raan mi ca raan näk la cuɔl kɛ ni ro̱l buny mi ci raan näk ɛ 400,000. Biɛ lat ɛ la ji̱n. Ruac ɛ General Nyayaŋ. Ram kɛl, ram kɛl cäŋ ciek panɛ jɛ piny. Jɛn bikɛ kulɛ dualɔ. Kɛ duɔl a lɛl kɛ system. A duŋ a ro̱l a kä jiöör tɛ den a yan pat piny. Duŋ ro̱l a kä jiöör ca ni pay mɛ kä ca press like this. Ro̱l a mi lɛ nɛ ɣöö da luäk thin den ca dee tuɔk.